Azer husu governu atu halo jestaun di'ak ba semitériu Bekusi no Kakaledung, tanba semitériu rua ne'e sei iha espasu. Sesta ne'e, Diretór AJAR José Luis Oliveira hateten, governu presiza halo jestaun di'ak ba semitériu públiku sira hanesan Bekusi no Kakaulidun, tanba semitériu refere bele uza ba tempu naruk atu hakoi mate-isin. Tanba bainhira governu la halo jestaun di'ak ba semitériu públiku sira-ne'e, ikus mai Dili sei nakonu ho rate de'it, tanba númeru mate kada loron kontinua sa'e, no la iha espasu ona atu hakoi mate-isin no komunidade hili hakoi rai privadu no uma oin. Agora rai ne'e atu to'o ba ne'ebé, rai Timor ne'e ki'ikoan. Aban-bainrua rai Timor nakonu ho rate, oinsá? Ita tenke komprende ida-ne'e, uza sasán públiku ho loloos, sasán públiku labele privatiza. Tuir loos rate Bekusi ho rate, ita bele uza ba longu prazu kuandu bainhira ita halo jestaun loloos ba rate. Ita labele utiliza fali espasu públiku ne'e sai espasu privadu. Ita bá halo fali rate ne'e permanente, labele. Ida-ne'e balu bele la aseita, mas ha'u bele ne'e labele. Halo jestaun rate públiku ne'e ho loloos. Tuir regras. Regras ne'e, ne'ebá hakoi iha rai ne'e ba tinan 5 de'it. Tinan 5 ita tenke hasai. Hasai tau iha osuáriu. Konseitu osuáriu ne'e, mana konseitu be rate be, ne'e sidade hotu-hotu iha mundu ne'e hanesan ne'e. Tanba problema ne'e, rai ne'e la aumenta. Se ita la halo jestaun di'ak, ita ema aumenta. Ema aumenta, ema moris mós nia espasu limitadu, ema mate mós ita bá okupa hotu rai, rai hotu, enkuantu rai la aumenta. Ita tenke komprende ida-ne'e. Tenke komprende ne'e. Se ita bá muda ba Metinaro, sein ita halo loos ida-ne'e, Metinaro de'it mós sei la to'o. Aban-bainrua sei nakonu hotu. Rai ne'e sei nakonu ho rate. Se ita la komesa ona organiza didi'ak rate públiku ne'e oinsá. Diretór ne'e afirma, bainhira mate-isin hakoi iha semitériu públiku, nia durasaun tenke to'o de'it tinan 5, liu ida família mate-isin tenke hasai fali ruin matebian nian, hodi tau iha osuáriu, hanesan mós kapitál nasaun sira iha mundu halo. Hilário Gusmão, Jacinto Fuca, GMN.